Проектыл бакусын, размӕ вӕрд цӕлхдуртӕ аиуварс кӕнын ӕмӕ ног цымыдисаг хъуыдытӕй раст спайда кӕнын. Дзӕуджыхъӕуы байгом амонджыты регионалон скъола. Ахуыртӕ цӕудзысты ӕртӕ боны комкоммӕ ныхасы хуызы. Бацархайдзысты дзы 200 адӕймаджы. Хъӕудзӕн сӕ бизнес-кейсты бацӕттӕ кӕнын. Студенттӕ ӕмӕ скъоладзаутӕй фӕстӕмӕ сӕрмагонд ахуыртӕ ацӕуыны фадат уыдзӕн уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты педагогтӕн ӕмӕ амалиуӕггӕнджытӕн дӕр. Мадзаларазджытӕ сты фонд Сколково-йы минӕвӕрттӕ, университеты ӕрыгон ахуыргӕндты ассоциаци ӕмӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет. В рамках партнерства, которое существует... Стратегион хъӕппӕристы агентады ӕмгуыстады фӕрцы уыимӕ Сколковойы архайды руаджы фӕзынд ахӕм мадзал саразыны фадат. Ӕрыгон ахуыргӕндты ассоциацийы уӕнгтӕ дӕр ӕнтыстджынӕй кусынц нӕ ахуыргӕнджытимӕ. Уый руаджы ӕрбахонӕм дӕсны специалистты. Уыдон нын фӕхай кӕнынц сӕ фӕлтӕрддзинадӕй. Куыст цӕуы нӕ фӕсивӕдимӕ дӕр. Зондамонджыты скъола кӕй хонӕм, уый зӕгъӕн ис ӕмӕ у ахуырдзауты амалхъом адӕмимӕ бӕттӕг мадзал. Сӕ архайды фӕрцы фидӕны специалисттӕ бакусынц цымыдисаг хӕслӕвӕрдтыл ӕмӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕнынц. В любой профессиональной сфере Алы дӕсныйады дӕр фӕзынынц ног фӕзилӕнтӕ. Ногдзинӕдтӕм хъӕуы цӕттӕ уӕвын. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ алы бон дӕр цыдӕр ногдзинӕдтӕ фӕзыны. Хъыгагӕн, ахӕм ног лыстӕгдзинӕдтӕ ахуырады къабазы афтӕ тагъд нӕ ахъарынц. Иннӕ хъуыддаг та у скъолайӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ цӕугӕйӕ фидӕны дӕсныйад равзарын. Бирӕ абитуриенттӕн зын вӕййы равзарын, сӕ цард сӕ цӕимӕ сбӕттын фӕнды, уый. Ацы мадзал та уымӕн у хорз ӕмӕ ахсджиаг.